comment utiliser le pleur pour mettre de l'émotion dans votre chant. Alors, on va faire un exercice sur une phrase, un petit bout de phrase que j'ai inventé, et puis on pourra aussi le faire sur un bout de phrase chanté. Donc le bout de phrase que j'ai inventé, il est en français, et le bout de phrase chanté, il est en anglais. Comme ça, il y en a pour tout le monde, si vous aimez chanter en français ou en anglais. Et le pleur, c'est vraiment l'élément qui va ajouter le petit plus d'interprétation et d'émotion à votre chant. Parce que quand on en met sur notre voix, la personne qui nous écoute, hop, connecte directement, c'est comme s'il y avait un fil de son cœur à notre cœur, ou plutôt à notre voix, de notre voix à son cœur, direct, et ça fait tout de suite, ça nous fait ressentir des émotions. Si c'est la première fois que vous regardez une vidéo de cette chaîne, je m'appelle Van Petit, je suis coach vocal en musique actuelle. Depuis 2000, j'ai fondé cette chaîne YouTube en 2010, donc ça fait déjà 12 ans. Non, on est en 2024. 14 ans, mais qu'est-ce que je dis? 14 ans, my God! Et donc, c'est une chaîne qui vous donne des petites astuces pour vous faire découvrir la technique vocale, vous aider à mieux chanter. Bien sûr, le top du top, c'est d'aller voir un ou une coach vocale, d'aller voir un professeur de chant, de rejoindre une école, etc. Si ma méthode vous plaît et que vous aimez la manière dont je vous explique les choses, bien sûr, vous pouvez venir dans mon école qui s'appelle School Vocalise. Je vous mets l'adresse en bas, c'est facile. School Vocalise avec un Z, Z2.fr, d'accord? Maintenant, on passe aux pleurs. Donc, c'est une sorte de... un geste vocal qu'on fait. C'est pas un filtre qu'on ajoute sur la voix. Ça n'existe pas, un filtre sur la voix. C'est plutôt un effet qu'on va faire, en fait, avec nos organes. Et c'est vraiment très proche de quand on gémit, quand on est dans la peine, pensez à oh, ça là, oh, ou les petits enfants comme ça, c'est vraiment ce geste là qui se passe ici au niveau de la gorge, mais pas à son apogée. On va pas non plus être dans le pleurnichard, le géniard. Il faut s'arrêter à un moment donné, et c'est pour ça qu'on va s'entraîner. On va s'entraîner à le doser, on va s'entraîner aussi à le mettre sur des mots. Pour l'instant, vous allez juste me produire ce pleur, donc on va y aller. Oh, oh, ah, ah, hi, hi. Hey! Hey! Alors attention, quand on chante le pleur, on peut avoir tendance à faire une sorte de retombée. Ça ferait comme ça. Oh! Oh! Ça, on veut pas ça dans le chant, parce que c'est pas joli du tout. D'accord? On veut rester dans le oh! Oh! Et on reste là. Et c'est pas oh avec le tout à coup ça s'ouvre et puis ici ça s'effondre. D'accord? Maintenant que vous l'avez sorti, hey, oh, ah, i, on va le chanter sur une petite phrase. On va prendre notre temps. Donc on va répéter un petit peu la même phrase. Une fois, il n'y aura pas de pleur du tout. Une fois, on va mettre du pleur. On va essayer de le faire sur toute la phrase. Si vous arrivez déjà à le mettre sur la fin, c'est très très bien, parce que c'est un petit peu plus instinctif de le mettre sur la fin. Mais si vous arrivez à le mettre sur toute la phrase, c'est encore mieux. Ok? Première fois, on ne met pas de pleurs. Deuxième fois, on en met. Tu t'en vas. Tu t'en vas. Encore. Tu t'en vas. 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 Tu t'en vas.
Voilà, si c'est allé un petit peu vite pour vous, vous pouvez bien sûr revenir en arrière dans la vidéo. Hein. Maintenant, je vous ai dit qu'on allait l'appliquer sur une phrase chantée. Je vous propose de l'appliquer sur une phrase de la chanson Stop de Sam Brown. C'est la première phrase de la chanson. Je ne sais plus si elle en met ou si elle n'en met pas à cet endroit. Dans la chanson, il y en a. Elle utilise le pleur, bien sûr, comme plein d'autres chanteurs et chanteuses, comme Adele, enfin plein de chanteurs. Hein. Donc nous, on va prendre cette phrase-là. All that I have is all that you've given me. Ok? Je prends cette tonalité-là pour vous montrer déjà. Je mets pas de pleurs. All that I have is all that you've given me. All that I have is all that you've given me. Maintenant, si je mets du pleur, all that I have is all that you've given me. Même jusqu'au me. Mais c'est pas me. Il n'y a pas la retombée, hein, attention. All that I have is all that you've given me. Pas de pleurs. All that I have is all that you've given me. All that I have is all that you've given me. All that I have is all that you've given me. Donc pour soutenir le pleur, il faut aussi avoir le support respiratoire qui soutient la voix, hein, pour soutenir le geste vocal. Ok? On peut le faire un peu plus haut, pas de pleurs. All that I have is all that you've given me. Avec le pleur. All that I have is all that you've given me. Et maintenant, vous allez voir dans vos chansons, écoutez les chanteurs que vous aimez bien, les chanteuses que vous aimez bien, essayez de voir si oui, il y en a, non, il y en a pas, un petit peu plus. On peut le doser, bien sûr, parce que là, j'aurais pu faire All that I have is all that you've given me. Il y en a un petit peu, j'en ai pas mis sur toute la phrase, par exemple. Ou alors, je peux en mettre sur toute la phrase, mais attention à ce que ce soit pas non plus quelque chose de too much, quoi. Il faut pas que non plus on ait pitié, en fait. Hein. Il faut qu'on ressente de l'émotion, parce que le pleur, c'est ça. Ça vous connecte avec votre voix directement au cœur de la personne qui vous écoute. Hein, parce que c'est un geste que tous les humains connaissent depuis qu'ils sont tout petits, depuis qu'ils sont nés. J'espère que cette vidéo vous a plu. Je vous dis à très bientôt pour une prochaine vidéo et chantez bien. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake